Үстәрі де мәдәниет өлкәсінде танылған шәхесләр Ләйлә һәм Ришат Абдуллин мәрсиләді. Әхәзір әйдәк зәлі, бу күркәм ғайлә белән яқынырақ танышу дейік. Қана келген ижатыма құрмет білен, күңілімні өстіріп, кешеме келгеніңіз үшін, қар баршағызға да тирәнтің иқтирамымны білдірем. Қар бір ұстаз үшін ол бек зор шатлық инданың шәкірттәрі, сондай әйтек тәуге концерт ма ол, яңа концерт программалар білен, енді тамашашыларының құзырына концерт программаларын тәғлім еткенде, біз бек толқынданабыз, хәм шул вақытта шатланабыз. Хәр бір ұстаз да шатланда, хәм менің үшін Гүлсерин бүгінгі күнде ол ең мақсатшан, ең өзіншәлікілі, ол қабатланмас тауышлы біздің сандуғашымыз деп әйтірейдім мен. Алабыға күлігетіана бік мотор әзірлік білән меңа тапшырды, хәм мен енді мен алдағы елларда бүтін болған тәжірибемні, бүтін болған ұсталығымны аңа жеткіріге тұршырмын. Оңышлар тілім Гүлсеринге, әйінді тамашашыларға рахмат әйтәсім келемін. Гүлсеринің тәуке концертларына жиылышып, оны зұрлап, ұлылап келгенлер үшін. Біз артистлар тамашашыдан башқа бізнің үсіз болмай.